Entrante promé di yanüari 2015, Serlimar lo kuminsá kobra pa rekohé sushi residensial. Na vários okashon a yega di papia di e kobransa aki kaba i desde gobièrnu anterior, pero na final nunka tabatin e boluntat polítiko pa ehekutá e desishon. Minister Benny Sevinger a disidí ku pa Serlimar por sigui na bida, e mester kobra pa rekohé sushi na kas. Selimar a disidí ku asina nos kaba di kanta dande ku ta start ku kobransa pa rekohé bo sushi na kas. Nos ta sali for di e punto di bista ku nos kier tene e gasto na un mínimo, anto esaki ta enserá ku na komienso di 2015 e ora nos ta manda un faktura anual ku ta kubri naturalmente tur 12 luna. Di e manera aki nos ta mantené e gastonan di atministrashon na un mínimo. Pues e ta algo eenmalig. Anto deses di esei eigenlijk una bes bo ricibi esaki nos ta recomenda pa controla e datosnan pues si bo nomber y bo adres ta corresponde cu otro. Den caso cu tin discrepancia den esaki naturalmente comunica cu nos directamente pa nos update bo account. Ya, kasonan unda ku por ta bo no a risibí esaki mes pa motibu ku bo a muda resien, nos ta pidi tambe pa komuniká di bia ku nos, anto vraag aan bo faktura, nos ta zòrg pa bo haya esaki na tempu i asina ei eigenlijk asina ei tur kos bai na òrdu. E tarifa special lo ta di 25 florin pa luna cu ta inclui recogemento di sushi tur siman na bo cas, pero por lo menos cinco servicio mas pa por mantene bo bario limpi y higienico. Pa luna lo e ta bira 25 florin como base, e administratieve kost ta un 50, dus ta 26,50 exclusief BBO. Pa aña esaki ta 12 pago di 25 florin ku ta suma na 300 florin. Komo ku ta pa luna ku tin e gasto èkstra, esaki ta suma un total di 18 florin aserka. Dus esunnan ku ta opta pa paga pa aña lo paga 318 florin eksklusif BBO. Pa esnan ku ta paga pa kuartal òf pa aña no tin e gasto èkstra, dus pa kuartal e ta tres bes 25 ta 75 florin. Mal kuater kuartal bo tin total 300 nèt. I pa aña naturalmente ta un solo pago di 300 i esei plus e BBO. Asina ei nos tin e struktura. Aunke lei ta papia di un obligashon pa tur hende hasi uso di e servisio di Serlimar, tòg a kombiní ku esunnan ku ta deseá di usa servisio di otro kompania ku lo por hasi esei sin ningun problema. Pa lei e ta poni ku ta obligá di paga pasobra e lei ta usa e palabra heffing, pero komo ku Serlimar ta kobrando direktamente nos e no ta un heffing, ta servisio di impuesto so por kobra un belasting, anos den nos kaso e ta un tarifa kaba. Dus e ta stipulá asina, pero nos a yega na un areglo unda ku ta konsiderá esnan ku tin otro kompania. Ku nan por keda haya servisio di nan sin ku nan ta haya un fakturashon dòbel. Dus esei no ta no ta e kaso. No ta haya un resibo di kobransa di Serlimar? No. Si esaki yega ekivokadamente semper nan por yama anto bisa ku nan tin un kontrakto. Awor si un hende no kier usa di bo servisio ni otro servisio e meta tin su shofòr, kiko ta pasa ku e persona aki tambe? E por purba esei pero e no ta. Esei ta esei ta un tiki difícil, e ta eigenlijk un hangua den un den un hooiberg, pero na final di dia tòg mi ta kere nos tin nos ploegnan ku ta ku por registrá esaki i a la fin e lei ta stipulá ku tur kas mester tin un kompania rekonosí pa hasi esaki. Ami ta Patrick Paskel pa ATV, Canal 15. Den pasado a yega di papia di 30 florin pa luna pero a opta pa hasi kobransa 25 florin pa luna. Si pag'é den un solo biaha òf den den dos te tres pago lo bin no ta bin gasto di atministrashon aserka. Si opta pa paga tur luna poko poko e lo bira 318 florin pa aña. BBO ta bin riba dje di mes.